Seo sraith pictiúr 9, Drochaimsir an Gheimhridh, Athrú Aeráide. Bad winter weather, climate change. Sula dtosóimid, bí cinnte go bhfuil an aip Leaving Cert Irish íoslódáilte agat. Tá sé ar fáil ar Google Play agus ar iTunes agus tá na nótaí go léir a bhaineann leis an gceacht seo ar an aip féin. Seo sraith pictiúr 10, Drochaimsir an Gheimhridh, Athrú Aeráide. The bad winter weather, athrú aeráide, change in atmosphere. Climate change in other words. Sa chéad phictiúr anseo feicimid lánúin agus iad ina suí os comhair na teilifíse. We see a couple as they're sitting down in front of the TV. Tá siad ag féachaint ar an gclár faisnéise Prime Time. They're looking at the documentary programme on Prime Time. Is é téama lárnach an chláir ná go bhfuil athrú aeráide ag teacht go hÉirinn le gairid. The central theme of the programme is that climate change is coming to Ireland shortly agus go mbeidh gach rud difriúil sa tír seo ina dhiaidh sin and everything will be different in this country after that. Ceapann an bhean gur fadhb chasta é seo, the woman thinks that this is a very complicated issue, agus ní dóigh léi go bhfuil an t-eolas ar fad ag éinne, she doesn't think that anybody has all the information. Aontaíonn an fear go mór léi, the man strongly agrees with her. Deir sé go gcaithfimid smaoineamh siar ar an drochaimsir a bhí againn le cúpla bliain anuas, he thinks that we need to think back about the weather we've had for the past number of years. Ceapann sé go bhfuil go leor go leor leor fianaise, he thinks there's an awful lot of evidence, and that go leor leor is not a mistake, he thinks that there's an awful lot of evidence ann a chruthaíonn na pointí atá á dhéanamh ag an tuairisceoir áirithe seo, he thinks there's a lot of evidence there that prove the points being made by this particular reporter. Is léir go bhfuil fadhb againn ó thaobh cúrsaí timpeallachta de, it's clear that we have a problem from an environmental point of view, ach ní gá dúinn a bheith buartha faoi, cheapfá, but we don't need to be worried about it, you would think. Arís tá dhá cheist agam anseo, cén fáth go bhfuil an lánúin seo ag féachaint ar an teilifís, why is this couple watching TV, agus cén sórt clár teilifíse é Prime Time, what kind of programme is Prime Time? Agus an stór focal is tábhachtaí ag bun an leathanaigh anseo. I bpictiúr 2, oíche dhorcha i lár an gheimhridh atá ann, it's a dark night in the middle of winter. Sa phictiúr feicimid an teach scoite seo, in this picture we see this detached house, amuigh faoin tuath is dócha, out in the countryside it would seem. Tá brat mór sneachta ar an talamh, there's a large cover of snow on the ground, agus tá an teach féin clúdaithe le sneachta, and the house itself is covered in snow. Tá sé ag cur sneachta fós, it's still snowing, agus feicimid na cuileoga sneachta ag titim anuas ón spéir, and we see the snowflakes falling down from the sky. Feicimid teirmiméadar ar an bpictiúr chomh maith, we also see a thermometer on the picture. Nochtann sé dúinn go bhfuil an teocht 8 gcéim faoi bhun an reophointe, it reveals to us that the temperature is 8 degrees below freezing. Má leanann an aimsir ar aghaidh cosúil leis seo, if the weather continues like this, déanfaidh sé a lán dochair do thithe mar seo, it'll do a lot of harm to houses like this, mar níor thógadh iad chun teacht slán as an aimsir mar seo. So they weren't, it will do a lot of harm to houses like this because they weren't built to come out of or to withstand, if you like, weather like this. Ní fheicimid ainmhithe nó daoine ag siúl áit ar bith, we don't see any animals or people walking around, agus is léir go bhfuil gach dúil bheo ag iarraidh dídine ón aimsir chrua seo, and every living thing is seeking shelter from this harsh weather, or this hard weather if you like. Cén sórt aimsire atá ann dar leat? What kind of weather is it? Agus an gceapann tú go ndéanann aimsir mar seo dochar do thithe? Do you think weather like this harms or does harm to houses? Sa chéad leath den phictiúr seo, pictiúr 3, feicimid go bhfuil na píobáin uisce briste de bharr an tseaca. In the first half of this picture we see that the water pipes have been broken de bharr an tseaca sa tuiseal ginideach, on account of the frost, agus anois tá siad ag sileadh uisce go fras, and now they're pouring out water profusely. Is dócha gur briseadh na séalaí ar na píobaí, it would seem that the seals have been broken on the pipes, agus anois feicimid an t-uisce ag doirteadh anuas, and now we see the water pouring down, agus tá a lán damáiste á dhéanamh don tsíleáil, there's a lot of harm been done to the ceiling. Gan dabht beidh sé thar a bheith costasach chun an fhadhb seo a réiteach, ach is scéal práinneach é faoin am seo. For sure it's going to be very expensive to solve this problem, but it's an urgent matter at this stage. Cuireann úinéir an tí glaoch ar an bpluiméir áitiúil, the owner of the house calls for the local plumber, agus tagann sé ar luas lasrach, he comes quick as a flash, cé go bhfuil sé faoi bhrú ar fud an cheantair de bharr na drochaimsire, even though he's under pressure on account of under pressure in the area on account of all of the bad weather. Tagann sé isteach lena chuid uirlisí pluiméireachta, he comes in with all of his plumbing tools, deisíonn sé na séalaí, he repairs the seals, agus cuireann sé an t-uisce ar siúl arís, he puts on the water again, ach beidh bille €200 ag an sealbhóir tí seo, but the owner of this house is going to have a bill for €200. Is de bharr na tubaistí nádúrtha seo atá an costas árachais ag méadú ar fud na tíre faoi láthair. It's on account of natural disasters such as this that the cost of insurance is increasing all over the country. Cúpla ceist, cén fáth go bhfuil an t-uisce ag doirteadh amach ó na píobáin uisce? Why is the water pouring out of the water pipes? Agus cén fáth go bhfuil an costas árachais ag méadú in Éirinn? I bpictiúr 4, feicimid an damáiste uafásach atá á dhéanamh ag an ngaoth agus na stoirmeacha is treise ar fud na tíre. So in picture 4, we see the terrible damage that's been done by the wind and the strongest storms all over the country. Is dócha go raibh an ghaoth ag séideadh go láidir i rith an lae agus go raibh an duine bocht seo ag tiomáint díreach faoin gcrann nuair a thit sé go tobann. It would seem that the wind was blowing strongly during the day and this poor person was driving directly under the tree when it fell suddenly. Buíochas le Dia, níl an crann seo rómhór, thanks be to God this tree isn't too big, ach tá a lán damáiste déanta aige don charr, but it's done a lot of harm or a lot of damage to the car. Feicimid na crainn eile agus iad lúbtha de bharr neart na gaoithe, we see the other trees as they are bent over on account of the strength of the wind. Cé nach bhfuil gach crann ag, gabh mo leithscéal, cé nach bhfuil gach crann ag titim, even though every tree isn't falling, tá an baol ann i gcónaí go dtitfidh sé am ar bith. There's the the danger exists go dtitfidh siad am ar bith, that they'll fall at any particular time. Feicimid na cáblaí leictreacha agus iad casta agus crochta go dona ar na cuaillí leictreachais. So we see the electrical cables and they're twisted and turned and hanging very very badly on the electricity poles. Tá a lán uisce ar na bóithre chomh maith, there's a lot of water on the roads as well, agus feicimid linnte móra uisce ar thaobh an bhóthair, and we see big pools of water on the side of the road. Arís cúpla ceist, cén fáth go bhfuil an crann ar dhíon an ghluaisteáin seo? Why is the tree on the top of the roof or on top of the roof of this car? Agus an gceapann tú go raibh na daoine istigh sa charr gortaithe? Do you think that the people in the car were injured? Arís an stór focal is tábhachtaí ag bun an leathanaigh. I bpictiúr 5, feicimid go bhfuil na tuilte uafásacha, nó na, feicimid na tuilte uafásacha a tharla i gCorcaigh. So, we see the terrible floods that have taken place in Cork. Gan dabht, is fórsaí scriosacha nádúrtha atá freagrach as an damáiste seo. For sure, it's natural destructive forces that are responsible for this damage. That's an important phrase to learn. Fórsaí scriosacha nádúrtha. Tá cúpla duine sa bhád tarrthála, there's a couple of people in the rescue boat, agus é á stiúradh ag fear ó na seirbhísí éigeandála, as it's been steered by a man from the emergency services. Tá gach rud fliuch báite, everything is soaked, agus scriosadh gluaisteán chomh maith, and a car has been destroyed as well. Is dócha go bhfuil an teaghlach seo buíoch don chabhair, it would seem this family are grateful for the help, ach beidh a lán daoine eile i ngátar go ceann tamaill ar aon nós, and a lot of people will be in need or in desperate need, in dire need, go ceann tamaill ar aon nós, for a while at least. Sa dara cuid den phictiúr, in the second section or second half of the picture, feicimid a lán daoine agus iad sáite ina ngluaisteáin, we see a lot of people as they're stuck in their cars i mBaile Átha Cliath, in Dublin. Níl seans dá laghad ann go mbeidh na daoine seo ábalta na gluaisteáin a tharrtháil ina n-aonar, there's no chance that these people will be able to rescue the cars on their own. Déarfainn go bhfuil scrios iomlán déanta ag na tuilte sa cheantar áirithe seo, I'd say there has been total destruction of or total destruction has been carried out in this particular, or by the floods in this particular area. Agus níl aon duine ag siúl ar an tsráid, there is nobody walking on the street, agus ní fheicimid na seirbhísí éigeandála ach oiread, and we don't even see the emergency services. Is dócha go bhfuil an t-uafás damáiste déanta do na gnóthaí beaga sa chathair, you would see there's been. It would seem that there's been terrible damage done to the small businesses in the city. Cén fáth go bhfuil na daoine sa bhád? Where are the people in the boat? Agus cén fáth nach bhfuil na seirbhísí éigeandála le feiceáil i mBaile Átha Cliath? Why don't we see the emergency services in Dublin? I bpictiúr a sé feicimid an ghrian agus í ag spalpadh anuas ar an domhan seo. So in picture 6 we see the sun as it's shining down this world. Tá gathanna urchóideacha na gréine ag dul i dtreo na cruinne seo lá i ndiaidh lae. So the harmful rays of the sun, gathanna urchóideacha na gréine, great phrase to learn, have been ag dul i dtreo na cruinne seo have been heading in the direction of this globe lá i ndiaidh lae, day after day. I ndeireadh na dála, at the end of the day, cuireann na saineolaithe an milleán go léir ar na stoirmeacha, or do na stoirmeacha, ar an athrú aeráide atá faoi lánseol sa domhan seo. So at the end of the day, the experts put all of the blame for the storms on the climate change atá faoi lánseol sa domhan seo, that's fully underway in this world. Deir siad go bhfuil an ciseal ózóin ag éirí níos tanaí, they say the ozone layer is getting thinner, agus nach bhfuil an ciseal in ann an domhan seo a shábháil ó ghathanna CFC níos mó, and that the this layer is not able to save the world from CFC rays any longer. Díreach mar thoradh ar an bhfadhb seo, directly on account of this problem, tá na cnapáin oighir ag leá, the ice caps are melting, le blianta beaga anuas, for many years now, agus tá an fhadhb seo ag éirí níos dáiríre gach bliain, and this problem is becoming more serious every single year. Deir an buachaill go bhfuil an cosúlacht ar an scéal anois, the boy says that the situation now looks like go bhfuil ár dtimpeallacht i mbaol, that our environment, another word of course is an comhshaol, but ár gcomhshaol, so ár dtimpeallacht nó ár gcomhshaol i mbaol agus go gcaithfimid rud éigin fónta a dhéanamh chun an scéal a fheabhsú, and that we have to do something worthwhile to improve the situation. Agus pléann sé cúpla réiteach leis an gcailín. He discusses a couple of solutions with the girl. B'fhéidir níos mó béime a chur ar athchúrsáil, perhaps put more emphasis on recycling, ardú cánach ar earraí guaiseacha, to increase taxes on hazardous goods, agus bac iomlán ar pheitreal luaidhe ina ngluaisteáin, and perhaps a total ban on leaded petrol in cars. So, there are just a couple of ideas for you. Agus cúpla ceist, cén dochar a dhéanann an ghrian don chiseal ózóin? Agus an bhfuil na cnapáin oighir tábhachtach dúinn? Are the ice caps important to us or for us? Sin deireadh an cheachta seo. Má tá aon cheist agat, téigh go dtí liamsardarish.com agus seol ríomhphost chugam nó is féidir leat dul ar Facebook nó Twitter chun do chuid ceisteanna a sheoladh chomh maith. Go raibh míle maith agat, slán tamaillín.